paket Sarawak coba jukawi kain sao kabadan nan marangwi balanjo kece urang manggale desero unde bisa kurange oh uni age harago yang dak marange biar bisa mangkaya jen sapat piti tande Panua gaya paten putar pasal seken style panua gaya trendy putar makin tinggi onde datoms tolonglah datoms carian ambo baju na mangga lembong ambo nio joget hip hop di pasako di Medan berpaneh kita badisko dari mulut dan talon cek kato sabana gagah gaya penampilanko style panua nande nio salamoko muko gagah gaya pun paten pulo style panua gaya paten putar pasal seken style panua gaya trendy putar makin tinggi Onde datoms, tolonglah datoms carian ambo baju nan mangga lembong ambo nio joget hip hop di pasakong di Medan berpaneh kita badisko dari mulut den talon cek kato sabana gagah gaya penampilanko style panuah nande nio salamoko muko gagah gaya pun paten pulo style panua gaya paten putar pasal seken style panua gaya trendy putar makin tinggi style panua gaya paten putar pasal seken style panua gaya trendy putar makin tinggi style panua gaya paten putar pasal seken style